Hello guys, kwa nthawi yaitali anthu akhala akunditumizira nyimbo zochuluka. Anthu akhala akunditumizira nyimbo zambiri kundipempha kuti ndione nyimbo zawo ndiyapase feedback. Now kuchokera mu nthawi ya lero mpaka nakusogolo ndofuna nyimbo iliyonse imene ndisangalatsa kapena imene ndaiona kuti is good to play or whatsoever ndizikupasani like ndizichita react, ndizimva maganizo anu kuti ali modern, neso ndiziyika pa maganizo anga tione kuti zikhala modern. So mu siku ya lero amene nyimbo imene tione ndi ya Nkulu. So yeah, let's just enjoy and see. Yeah, but by the way, the nyimbo gospel. www.weddingcitytowers.com. Can you kill the beat? Quatulo, hey, na. King Shawai, na. Tizauluka ngati mbalame, wapita kumwamba, na. Tizauluka ngati mbalame. Okay. I like mene jambulira video. Okay, it's fine. Za audio za beat tikambabe, but I like mene jambulira video. Zingoni kumbusa kalikali like nyimbo za makwaya mene zinkakhalira most even nyimbo oimba amatenga tiana atifazike madresi and all those kind of stuff. So mkhuza kuona kuti at least anayesesa kuti mwina mwake like 90% ya papa ya mafana mene ali apapa anavazika madresi ndali sese mkuvala gwaladi and all those kind of stuff. So yeah, kani khuza ndi video so far. Quatulo, tisigula mwete koniki. Quatulo, tisigula mwete koniki. Quatulo, ambuye mawanu wai. Sasa pita bajabi. Yehova mawanu wai. Sasa pita bajabi. Mulali tunu nitondo uzokila nai. Sasa pita bajabi. Ana osafera awa magolo. Sasa pita bajabi. Yawe mawanu wai. Na. Tizauluka ngati mbalame, wapita kumwamba, na. Tizauluka ngati mbalame. Quatulo, tisigula mwete koniki. Okay, combination ya mau like choziwikira kuti siku la Nkwatulo and all those kind of stuff tizauluka ngati mbalame. Nyimbo kwa ineyo nyimbo ilibo and ndikhonza kuyankhula papa kuti sana pale pazifukwa zingapo. Choyambirira nkhani okhuza ndi dressing inali bo potengera ndi mwina mwake mmene akanakhonza kuvalira chinyamata masiku ano kuti lese kuti mwina mwake gospel komanso kuphatikiza papo. This is what we call Malawian music. Nyimbo zimene timaziwa kuti ifeyo ndife amalawi eni yake nyimbo zathu of course beat waimbako ngati une kuti beat zina zake zija ngati pang'ono ngati ka drum kumagunda ngati ama piano yoncho 2 minutes inake koma zida nkubwera bwino monga mwa secular and all those kind of stuff, but overall kwa ineyo yeah, I don't think kuti nyimbo ili bad. Pali zinthu zingapo zimene tikuyenekana kuziwa of course mwina mwake popanga create nyimbo kuti mwina mwake ikhayo no modern. Nkhani yaikulu imene mafunika ndi direction. Nkhani imene kukambidwa mu nyimbo ndi nkhani imene anthu ambiri akuonera like ndi nkhani imene anthu akuonera zikhale direct. Of course I'm not Vida bro. Yeah, the mouth you have, you just be talking. But I'm trying to tell you the fact. Nkhani yokhuza ndi ka jambulidwe ka nyimbo. Yeah, so nyimbo ikwa ineyo. Quatulo, tisigula mwete koniki. Tikudigila Quatulo, ife hosa kona tu. Maganiza ngatafuna yambe rap. Maganiza ngatafuna chite rap. Okay, just listen to this. Quatulo, tisigula mwete koniki. Tikudigila Quatulo, ife hosa kona turu. Kupreza ife ntendele kuma upreza. Ufreze tina freza mbeuzo udikira kugorora. Zakwanuko kusadipanga ife kuziwa chawonari. Zongofunika again to be born again. Ulowa fumu wano inu Yahweh na. Tizauluka ngati mbalame. Okay, now tikabwera pankhani yokhuzana ndi mene wairowera like kapati akaka kufuna nokuti mwina mwake achite no combine beat imene akuimbira ndi mau amene like imene amachitira rap, not like rap something like that komano ndi imene waimbira
Yeah, I don't see any problem, and I like this part. I like this part a lot. Do you want to know why? Fehosa kona turo Jikudigila kwa turo Ife hosa kona turo Kupreza tikupreza Ife ntendele kuma upreza Ufreza tina freza Mbeuzo Udigira kugorura Uzapanuko Usadipanga ife Kuziwa jawona. Okay. Kaimbedwa kaka nyimbo izizi ndi Malawi weniweni. Kaimbedwa kaka ndi Chimalawi. Kaimbedwa kamene anthu ambiri akhala akukayankhula kuti tikufuna nyimbo za Chimalawi zizimveka kuti ndi nyimbo izi ndi za ku Malawi. Nyimbo ikuyipitisa ku Zambia, kuyipitisa ku Congo, kuyipitisa kuti kwa amene akudziwa nyimbo za Chimalawi zija zakalekale za China Chao Sinsaku, ni nyimbo zakalekale za China mwaziwa ino. Nyimbo izizi ndi nyimbo za Chimalawi. So yeah, kwa ineyo is Zongofunika again, to be born again. Ulowa vumu wano. Inu Yahweh, Yahweh, na. Tiza uluka ngati mbalambe Wapita kumamba, na. Tiza uluka ngati mbalambe Kwa dulo, tisikula mwate kondikira Kwa dulo, kuyankhula chilungamo nyimbo iyi kwa ineyo ndi nyimbo yabo. Ndi nyimbo yabo ino, and from now ikozokhala palipiti kwa weekend yonse, ndimvera kwa weekend yonse cause ndi nyimbo yabo. Muluthenga wabo ino mkwatulo kutikumbusa ndikakati napita kuchecha. Kwa dulo, tisikula mwate kondikira Kwa dulo, tisikula mwate kondikira Mpaka lelo mboya musabwela liti Ndizo hawai Sabazi komboya wangatatupa Ay, tikulirai Mpaka lelo mboya musabwela liti Ndizo hawai Sabazi komboya wangatatupa Inu ambuya welani Ambuya welani Ambuya welani Ngati mbalambe Wapita kumamba, na. Tiza uluka ngati mbalambe Kwa dulo, tisikula mwate kondikira Kwa dulo, tisikula mwate kondikira Kwa oimba amene somaimba nyimbo iyi, and to tell you the truth mkwatulo ndi nyimbo imene kwa panopa kwa wiki yonse ino ndikhonza kuimvera ndithu kwa weekend yonse ikhonza kukhala pa repeat and King Shower respect. So yeah, kwa siku lero ndi episode 1 imene ndikhale ndikumapanga review ma videos osiyanasiyana amene azindipeza mbuyo mundakhala ndikulandira ma videos ambirimbiri ndimangoika ma comments just like kwa munthu yonungo muchita reply okay fine nyimbo ili bwino mofunika konza ndi mwakuti mofunika ndikonza ndi mwakuti komano still more ndikufuna ko at least kwa inu amene mmandisatira pa Facebook, kwa amene mmandisatira pa YouTube, mukhaleko ndi chance chokumana ndi oyimba asopano pokumana ndi anthu asopano mwadziwe ma upcoming artist ena ndi ena if this will work. This is episode 1, just keep it or not. So muzisatira chilichonse episode 2, episode 3, episode 4 kati kubwera ndi ma videos osiyana langa zina ndi Sam Vita. Lola ndidziwe maganizo anu mu comment section below. Kumazo kuphatikiza apo mu comment yoyamba ngati mukuonera pa Facebook ndisi yapo video iyi imene mukuonera iyi pa YouTube channel. Link number 2 ikhala nyimbo iyi ya mwini wake pa link ya video imene anapanga mwini wake. So ngati mukuonera pa YouTube ndichiteni follow, subscribe. Pa Facebook ndichiteni follow, chitani like video iyi, auzina zanu za channel ichi. Sam Vita here. Until the next video I'm gonna do it. See you.